Pang-niyo bilang tayo. Happy birthday! Pera ko daw nga daw, sir. Wala mo natang handa. Paano tayo kami yun na Ano? simbahan yun eh. Ginabi. Naku, babae na naman yan. Tingnan mo, baka ibang pangalan nagpadala niyan. Baka kaya kayo ito, ano pala. Sky. Oh, ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to Oh, bakit? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ciao. Ciao. Hindi mo pala nilabas. Oh. Guys. Batang bata. Guys, birthday ng isang kasamahan namin. Halika na, Ramos! Thank you sa pa-birthday, Ting. Ano ba doon? Sila barangay. Barangay. Walang tayo. Snack. Yung palita. Okay. Yan na. Ang hangin. Andyan na. Kape lang daw, malamig. Bagyo. Kape lang daw. Malaki man yun, sir. Sige. Bukas, kasi Rolando na po. Uy, Boards! Suga! Araw birthday ah.